Formenn Framsóknarflokks og Vinstri grænna vilja að forsætisráðherra biðjist lausnar og að ríkisstjórnin starfi sem starfsstjórn fram að kosningum. Forsætisráðherra sem hefur gefist upp á að biðjast lausnar, segir formaður VG. Forseti Íslands hefur fundað með formönnum allra flokka í dag vegna þingrofstillögu forsætisráðherra. Hún ákveður síðar í vikunni hvort hún samþykkir þingrof. Geri hún það verður kosið í lok nóvember. Stjórnarandstaðan styður þingrof og vill kjósa sem fyrst. Kínverski herinn líkti eftir innrás í Taívan á einhverri umfangsmestu heræfingu sem hann hefur gert við eyjaklasann. Skilaboð æfingarinnar voru skýr, segja kínversk stjórnvöld. Samkeppniseftirlitið fór í aðgerði hjá fjárfestingafélaginu Skel í dag á vegum ESA vegna athugunar á smásölumarkaði. Grunur leikur á brotum á samkeppnisreglum EES-samningsins. Til stendur að stækka verkmenntaskóla Austurlands til að anna aukinni aðsókn í verknám. Vísa hefur þurft nemendum í helgarskóla vegna plássleysis. Komiði sæl. Flest allt snýst stjórnmálin þessa dagana. Og í dag yfir forseti Íslands fundað með formönnum allra flokka sem eiga sæti á Alþingi, fyrst með forsætisráðherra á Bessastöðum í morgun og síðan með öðrum formönnum á skrifstofu sinni við Sóleyjargötu. Nú þar er núna Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir. Já, er fundum forsætisráðherrans lokið, Hólmfríður Dagný? Já, síðasti formaðurinn Svandís Svavarsdóttir var að ganga hér af fundi og við ætlum að freista þess að heyra í henni eftir örskamma stund en dagurinn byrjaði á Bessastöðum og við skulum byrja þar líka. Forsætisráðherra hélt á fund forseta Íslands á Bessastöðum snemma í morgun þar sem hann bar upp tillögum þingrof. Að fundi loknum las forsetin upp yfirlýsingu. Ég hef átt samtöl við forsætisráðherra síðustu daga. Og í gærkvöld ræddi ég við formenn hinna stjórnmálaflokkana sem eiga aðild að núverandi ríkisstjórn. Ég hyggst nú gefa mér tíma til að ræða einnig við formenn allra flokka sem sæti eiga á Alþingi. Að þeim fundum loknum mun ég leggja mat á stöðumála áður en ég tek afstöðu til tillögunar. Ég mun svo gera grein fyrir ákvörðun minni síðar í vikunni. Halla sagðist ekki svara spurningum að sinni, enda engu við yfirlýsingu hennar að bæta. Bjarni talaði við blaðamenn eftir fundin og þar sagði hann að það hefði verið óverjandi að halda stjórnarsamstarfinu áfram, ólík sín á hvernig hægt yrði að miðla málum, hafi þar skipt sköpum. Hann sagði nauðsynlegt að ganga til kosninga og sú ákvörðun hefði ekki verið tekin af léttúð. Ég held að þegar að menn svona gáa því betur að þá sjá fleiri og fleiri það að það er nauðsynlegt að ganga til kosninga. Jafnvel þótt að það sé óþægilegt eða það hefði gjarnan verið gott að halda áfram og klára kjörtíðanbilið og svona. Og margir núna sé ég er að velta fyrir sér stjórnmálasögun og mér gæti ekki verið meira sama. Alla spekingana sem að nú segja, já þetta var nú ekki nema svona margir dagar í embætti og þetta verður skrifað í sögubækurnar annað. Það skiptir mér bara nákvæmlega engu máli. Það eina sem skiptir máli núna er við þurfum sterkara umboð, ég þarf stærri sjálfstæðisflokk, meiri styrk á þinginu til þess að leggja þessa skýru línur inn í framtíðina. Já, Svandís, þú varst að koma hérna af fundi forseta. Já, hvað vilt þú að gerist núna? Já, forseti Íslands fór náttúrulega bara yfir stöðuna og yfir málin með mér, vandalega eins og öðrum formunum flokkana í ljósi þessar stöðu sem upp er komin núna eftir að Bjarni Benediktsson í raun og veru sleit ríkisstjórnarsamstarfinu í gær. Ég gerði forseta Íslands grein fyrir því að ég teldi rétt að hann bæðist lausnar fyrir sig og sitt ráðuneyti. Ég held að það bara skipti mjög miklu máli að það sé hreint borð þar. Svo ræddi ég líka við forseta Íslands það að það þyrfti að gefa ráðrúm fyrir tiltekin samtöl ef að það kunna að vera aðrar lausnir á stöðunni heldur en þær sem að blasa við, mögulegar minnihlutastjórnir eða aðrar slíkar leiðir. Ég held að það skipti miklu máli þegar að ástandið er eins og það er núna og þetta uppnám sem að komið er eftir ákvörðun Bjarnar Benediktssonar að þá fáum við það ráðrúm til þess að ræða hvernig ábyrg stjórnmál takast á við flókna stöðu. Hvernig minnihlutastjórn var það þá? Ég bara treysti mér ekki til þess að nefna það akkurat núna. Ég held að bara samtölun þurfi vega sér stað og ég held að sem mikilvægt að það gerist og við forseti Íslands vorum sammála það. Treystið þú þér til að starfa áfram í ríkisstjórn með Framsókn og Sjálfstæðisflokki?
Já, ég treysti mig til þess, en mér finnst, ég mjög hugsi yfir því að sitja í ríkisstjórn sem undir forystu Bjarna Benediktssonar og ég held að það hljóti nú að teljast afar eðlilegt að ég sé hugsi yfir því þegar að hann í raun og veru hefur lýst yfir að hann geti ekki áfram veitt slíkri ríkisstjórn forystu, að þá velti maður fyrir sér hvort að það sé yfir höfuð mögulegt. Myndirðu vilja vera í starfstjórn með þeim ef að til dæmis Sigurður Ingi væri í forsætisráðuneytinu? Já, ég tel að það væri önnur staða. Stakkstu upp á því við forsætan? Ég nefndi þann möguleika. Og hvernig tók hún í það? Ég held að Halla Tómasdóttir sé bjart sítn og lausna með þær forsætið, þannig að ég held að hún hafi tekið vel í allar þær uppástungur sem að komu ráku á hennar fjörur í dag, meðal annars það sem að ég sagði, það sem að hinir flokkarnir og forystumennir rættu. En svo er það í lok dags hennar viðfangsefni að reyna að koma þessu öllu heim og saman og taka ákvarðanir næstu skref. Kæra þakkir fyrir þetta, Svandís. Og við heyrðum líka í Sigurði Inga Jóhannssyni, formanni Framsóknarflokksins, eftir fund sinn við forseta. Við skulum heyra hvað hann sagði. Við erum eiginlega komin þangað að úr því að þessi ákvörðun var tekin sem að við höfum svona sagt að hefði mátt ígrunda betur og við höfum áhyggjur af afleiðingum að úr því að hún tekin þá sé best að kjósa sig fyrst og þess vegna fyrr heldur en 30. nóvember ef hægt væri. En hvað þýðir þið upp á framhald samstarfs þessara þriggja flokka fram að kosningum? Það er eðlilegast að við sitjum þá bara sem starfstjórn. Forsætisráðherra óskaði eftir þingrofi og lýsti yfir þeim vilja hann gæti ekki starfað áfram í þessari ríkisstjórn með sinn flokk. Þá er eðlilegast að biðjast lausnar og við störfum sem starfstjórn þangað til. Og auðvitað getur ný ríkisstjórn líka sett ný fjárlög, en ég held að það sé mikilvægt að ljúka þeim sem að liggja fyrir. En finnst þér eðlilegt að þið klárið fjárlögin þegar að hugsanlega önnur ríkisstjórn taki við? Já, eins og ég segi, ný ríkisstjórn getur sannlega sett önnur á þessum mánuði sem eftir er. Já, og formenn flokkana hafa komið hingað á Sólheiði götuna einn af öðrum alveg síðan klukkan 10 í morgun. Við skulum heyra hvað aðrir formenn höfðu að segja eftir fund við forsetan. Strax að loknum fundi með forsætisráðherra á Bessastöðum og forsæti Íslands rakleiðis á skrifstofu sína á Sólheiðargötu í Reykjavík og kom þangað klukkan 10.15. Það voru ekki margir hveitibrauðsdagar sem þú fékkst í embætti áður en allt byrjaði? Það er alltaf björ. Ætlarðu að tjá þig eitthvað núna eða? Ekkert núna. Ein spurning bara, reiknarðu með að tala við alla hina forminni í dag eða? Já. Og þar með fór lestin af stað. Klukkan 10:30 mætti formaður Samfylkingarinnar og ræddi við forseta í 3 stundarfjórðunga. Við í Samfylkingunni viljum kosningar sem fyrst og við styðjum það að þing verði rofið. En það skiptir máli líka hvernig hlutirnir eru gerðir og við þurfum að flýta okkur hægt í þessari stöðu. Það liggur til dæmis fyrir að forsætisráðherra hefur ekki ennþá beðist lausnar fyrir sína ríkisstjórn og það þarf að ræða þann möguleika hvort það sé eðlilegra að setja á starfstjórn í þessari stöðu. Formaður Samfylkingarnar var ekki fyrirfarin af fundi forseta þegar formaður Viðreisnar bankaði upp á. Hún segir ljóst að ekki sé meiri hluti í þinginu til að halda áfram óbreytt og þörf sé á starfshæfri ríkisstjórn. Já, mín skilaboð til forseta eru þau að fylgja þessi þingrofs þingrof eftir sem að Bjarni er að leggja til og við styðjum. Þorgerður Katrín segir ekki óeðlilegt að ríkisstjórnin sitji áfram sem starfstjórn. Þannig gerist það oft en ágreiningurinn á stjórnarliðsins sé að koma betur upp á yfirborðið en stjórnin verði að axla ábyrgð, verk þurfi að klára. Þá var röðin komin að formanni Miðflokksins og hann virtist hafa fært forseta svipuskilaboð og aðrir formenn. Ég taldi skynsamlegast að verða við beiðni forsætisráðherrans þingrof. Það séir hún ekki annað í stöðunni. Þessi ríkisstjórn, það sé öllauslega fullreynt með að hún geti starfað saman og á sér bara best að eyða óvissun eins fljótt og auðið verður, þannig að minn geti ferða einbeitt sér að kosningum. Formaður Flokks fólksins átt að mæta klukkan 16 en ekkert bólað á henni fyrir klukkan 16.09 og það var skýring á því. Mér þykir bara miður að hafa setið fyrir utan Bessastaði því að bíllinn keyrir bara sjálfkrafa á Bessastaði en ég er bara verulega vel stemmt og hlakka bara til að hitta okkar góða forseta. Og þar með gekk hún á fund forseta og ræddi þær málin góða stund. Að loknum þeim fundi lýsti Inga yfir stuðningi við þingrofstillögu forsætisráðherra. Já, og ég vil ennþá meira væri bara að hann bæðist lausnar fyrir sig og ráðuneyti sitt. Það væri nú eiginlega besta í stöðunni en já, ég styð þessa þingrofstillögu heilshugar.
Klukkan 16:45 mætti svo síðasti leiðtogi stjórnarandstöðunnar sem vill að forsætisráðherra biðjist lausnar. Að loknum fundi sagði hún ákveðið panikástand hafa skapast með ákvörðun forsætisráðherra sem ekki eigi að ráða tímasetningum, fresta mætti kosningum og afgreiðslu fjárlaga. Ég held að það væri sanngjarnast gagnvart þeirri nýju ríkisstjórn sem er að fara að taka við stjórnartaumunum fljótlega. Hún sitji ekki með hendur bundna fyrir aftan bak í fjórðunga sínu kjörtímabili með fjárlög fyrir ríkisstjórnar eða hvernig sem það nú verður vegna þess að ég sé fyrir mér að það verði mér snú eða samþykja fjárlög þessara ríkisstjórnar. Það er ýmislegt við þau að atvega. Nú ákvörðun Bjarna Benediktssonar forsætisráðherra að bera upp tillögum þingrof og stjórnarslit í gær virðist ekki hafa komið landsmönnum óvart. Eitt segist fegin að þetta hafa orðið niðurstaðan, hjónabandið á stjórnarheimilinu hafi verið stormasamt að undanförnu. Þetta náttúrulega er nokkuð sem er búin að vera góður aðdragandi að og maður hefur svona haft patta því að þetta myndur ekki standa til eilíðan ós, þetta stótti átti aldrei að standa nema til næsta hausts. Var ekki bara Katrín Jakobsdóttir sem var límið í þessu þegar hún var farin þá var ekki samstarf fyrir hendi. Þú ánægði með þetta? Já, ég ætla að vona að fáum eitthvað annað en þessar 63 ónutjúka sem við haft að mynda völdi. Ég held að þetta hljótir að leiða eitthvað gott að sér eins og alla breytingar. Þetta er ekkert skrítið kannski, með hvað er búið í gangi og eins og búið að tala að þetta mál, hvað er það, Jasan? Þannig að það er ekki skrítið að þetta endaði eins og það gerði en þau segja að þetta var ekki málið sem fyllti dropan en maður spyr sig. Það kemur beint ekki óvart en hins vegar kemur það jú mér vissulega óvart hvað það er ekki snögglega fyrir sig. Mér hefðist flestu vera bara frekar fegnir. Þetta er búið að vera æði stormasamt hjónaband hjá það núna síðustu misserinn. Og það var bara komin tími á þetta, þannig að ég held að flestu sé bara létt að þessu er loki bara í billi. Ertu búin að ákveða hvað ætlar að kjósa? Já. Það er fyrir löngu gert? Já. Gerið alltaf í kjörklefanum? Nei, ekki sérstaklega. Þetta er bara, ég líti á þetta bara eins og venjulega vinnu. Það þarf að sinna þeim verkefni sem kom upp og sum hafa meiri forgang en önnur. Og ég er svona að skoða það bara til dæti þess þegar að kemur að kosninga degi. Nei, enga mig. Nú þarf maður að leggjast yfir þetta og skoða. Hvað svona helst myndi ráða för í því hvað þú kemur til með að kjósa? Þú veist, hvað er einhver málefni, málaflokka er að hvað stýrir því? Ætli maður ekki að segja heilbrigðismálin, sem ég er heilbrigðisstarfsmaður. Það er svona það sem maður kemur til með að skoða. Og eins líka bara húsnæðismálin. Málin er fatlara mjög mikið. Ég er í þroskaþjálfanámi. Þannig og þetta er líka þau málin sem enda alltaf. Það tekur peninga fyrst af þessum málefnum. Þannig að það myndi svona mest hjá mér akkurat núna. Ertu búin að ákveða hvað ætlar að kjósa? Nei, það er baslið. Það er nú baslið. Ég verð sjást andvaka bara núna næsta hálfa mánuðin eða það að meira og sjást ennþá lengur til að finna út því. Silfrið er á dagskrá í kvöld eins og alltaf á mánudögum en tímasetningin er óvenjuleg í dag. Já, er ekki svo, Sigríður og Bein Bergsteinn? Jú, við ákvæmum að breyta til vegna þessara stórtíðinda í stjórnmálunum. Silfrið og Kastljós renna saman í eitt hér klukkan 19:35. Formenn allra flokkana á alþingirinn í sminki að gera sig klár. Þau koma hinga til okkar til að ræða stöðuna, kosningabaráttuna og kosningarnar framundan. Við lofum fjörugum umræðum hér í þessu kvikasilfri strax að loknum sjöfréttum íþróttum og veðri. Það eru öruggt mál. Takk fyrir þetta, Sigríður og Bergsteinn. En nú ætlum við hins vegar að snúa okkur að öðrum fréttum. Samkeppniseftirlitið með aðstoð héraðssaksóknara fór í fyrirvaralausa athugun á vegum eftirlitsstofnunar EFTA hjá Skýjal fjárfestingafélagi í dag. Grunur leikur á brotum og samkeppnisreglum EES-samningsins. Í tilkynningu frá Skýjal sem birtist á vef kauphallarinnar segir að leitin hafi snúið að starfsemi lyfjavals. Á vef samkeppniseftirlitsins segir að með aðgerðanum í dag sé ESA í fyrsta sinn að framkvæma fyrirvaralausa athugun á fyrirtæki hér á landi. ESA hefur beitt þessari heimild í allmörgum málum er varða háttsemi norskra fyrirtækja. Ein umfangsmesta heræfing Kína við Taiwan var haldin í morgun. Æfingin á að senda skýr skilaboð að taiwensk stjórnvöld láti sér ekki koma til hugar að sækjast eftir sjálfstæði. Nokkrir dagar eru síðan William Lai, forseti Taiwans, sagði ákveðið að stjórn hans ætlaði ekki að lúta valdi Kína. Ummælin vöktu mikla reiði kínverskra stjórnvalda sem telja Taiwan sitt yfirráðasvæði og líta allt tal um sjálfstæði eyjunar illum augum. Taiwan
Kínverska utanríkisráðuneytið sendi Bandaríkjastjórn tóninn eftir æfingarnar. Ef Bandaríkin hefðu snefil af áhuga á að koma á friði og stöðugleika við Tævansund, yrðu þau að hlýta stefnu Kínverja að Tævan væri hluti af Kína. 24 miljónir búa í sjálfstjórnar héraðinu Tævan, sem eyjaklasi, 200 kilometrum suðaustur af Kína. Styr hefur staðið stöðu þess áratugum saman. Kínverjar líta á eyjurnar sem hluta af Kína, en stór hluti Tævana vill lýsa yfir fullu sjálfstæði. Bandaríkjastjórn stendur þétt við bak tævanskra stjórnvalda. Nancy Pelosi fór í opinbera heimsókn til Taipei, höfuðborgar Tævans árið 2022, þegar hún gegndi embætti þingforseta. Heimsóknin var litin verulegu hornauga af kínverskum stjórnvöldum sem sögðu hana beina ögrun við Kína. Í framhaldinu hélt Kína tveggja daga heravingu við Tævan og skaut í fyrsta sinn flugskeiti yfir eyjuna og út í Kyrrahafið. Formaður samninganefndar læknafélagsins segir óvissu í stjórnmálin geta haft áhrif á kjaraviðræður félagsins við ríkið. Deilendur hafa fundað hjá ríkissáttasemjara frá því í apríl. Jökull H. Úlfsson, formaður samninganefndar ríkisins, segir að viðræður gangi vel. 1200 læknar eru í læknafélaginu. Tæplega 8 klukkustunda fundir lauk 5:00 og nýr fundur hefur verið boðaður á miðvikudaginn. Óvissan í stjórnmálunum getur hún haft áhrif? Hún hefur þetta mjög mikil áhrif. Það að segja að umboð ríkisins hlýtur að vera takmarkaðara eða erfiðara að fá miskusti fram einhverjum breytingum eða svona pólitískar ákvarðanir. En reiknarðu með því að þetta taki einhverja vikur yfirbót? Já, minnsta kosti. En þið eru ekki farnir að hóta neinum aðgerðum? Við höfum rættar og þegar hún nefnir eitthvað þá má líta á það sem hótun en við höfum ekki hafið neina vinnu, við höfum ekki eða minnskosti í þeim skilningi við höfum ekki boðað til eða beðið félagsmenn en það fylst grant með okkur og félagsmenn eru óþreifullir og skiljanlega þeir eru að bíða og lítið sem þeim finnst meðast. Til stendur að stækka verkmenntaskóla Austurlands til að bregðast við aukinni aðsókn. Vísa hefur þurft nefnendum í Helgarskóla vegna plássleysis. Í verkmenntaskóla Austurlands í Neskaupstað eru tæplega 500 nemendur en aðeins 130 í dagskóla. Stærstur hluti stundar námið á kvöldin og helgar eða í fjarskóla. Fleiri hefðu viljað komast að í dagskólanum og vegna fjölgunar nemenda þarf að stækka húsakostin. Plássleysið hefur aðalega bitnað á húsasmíðanáminu en þar voru nemendur að smíða glugga þegar við litum við. Til að geta mætt þörfinni hefur við þurft að fara í helganám, til dæmis í húsasmiði, þar sem að það er þröngt okkur og við höfum ekki getað tekið nema inn einn dagskólahóp. Það er áætlun að byggja við verkmyndarskólan nýja húsasmiðadeild á áætlun 2025 og það er verið að tala 600 fermetra byggingu. Nýi skipstjórnar hermerinn sem fyrirtæki og Fjarðabyggð hjálpuðu skólanum að kaupa hefur fjölgað nemendum í smáskipanámi. Án hans hefði þurft að senda nemendur í nám til Reykjavíkur. Það eru 26 nemendur hjá okkur í náminu núna og hermerinn gerir það verkun að við getum verið algjörlega sjálfbær með námið og kennt nemendum hérna frá A til Ö. Fyrir hugustækkun, Verkmenntaskóla Austurlands, er á fjármála áætlun næsta árs en það á eftir að ráðast hvort framkvæmdin næst inn á fjárlög. Fleiri tækifæri eru í þróun skólans, en á Austurlandi hvorki hægt að læra að verða pípari, né múrari. Þá komum við aftur að það sama. Við þurfum meira húsnæði, það er þröngt okkur. Og að sjálfsögðu horfum við alla möguleika til að auka námsframboð. Og þegar að stækkunin verður komin í nýtingu, þá horfum við til allra þátta. Og þessu næst þá ætlum við að líta til veðurs. Það er ákveðin austan og norðaustan átt á morgun jafnvel hvasst við suðausturströndina fram eftir degi. Það koma skil inn yfir landið úr suðri og má búast við rigningu eða slyddu víða, þó síst vestanlands. Hiti verður á bilinu 1-8 stig og það verður mildast sunnan heiða. En Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur hann fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Almar Ormarsson sér í kvöld.
Íslenska karlalandsliði fótbolta á nú leik gegn Tyrkjum í þjóðadeildinni og óhætt er að segja að Ísland hafi fengið draumabyrjun í leiknum. Guðjón Valur Sigurðsson segist vera spenntur að taka þátt í handboltaveislu í Kaplakrika á morgun. Lið hans Gummersbach mætir þá FH eftir að Valur tekur á móti Porto. Og Heimir Hallgrímsson og hans menn í Írlandi sóttu Grikki heim í gær. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Formenn Framsóknarflokks og Vinstri-grænna vilja að forsætisráðherra biðjist lausnar og ríkisstjórnin starfi sem starfstjórn fram að kosningum. Formanni VG hugnast betur starfstjórn með Sigurð Inga Jóhannsson sem forsætisráðherra. Forseti Íslands hefur fundað með formönnum allra flokka í dag vegna þingrofstillögu forsætisráðherra. Hún ákveður síðar í vikunni hvort hún samþykkir þingrof. Geri hún það verður kosið í lok nóvember. Stjórnarandstaðan styður þingrof og vill kjósa sem fyrst. Kínverski herinn líkti eftir innrás í Taívan á einhverri umfangsmestu heræfingu sem hann hefur gert við eyjaklasann. Skilaboð æfingarinnar voru skýr, segja kínversk stjórnvöld. Samkeppnis eftirlitið fór í aðgerðir hjá fjárfestingafélaginu Skel í dag á vegum ESA vegna athugunar á smásölumarkaði. Grunur leikur á brotum á samkeppnisreglum EES-samningsins. Til stendur að stækka verkmenntaskóla Austurlands til að anna aukinni aðsókn í verknám. Vísa hefur þurft nemendum í Helgarskóla vegna plássleysis. Þessum fréttatíma er alveg að ljúka og nú komið að íþróttum og veðri. Við minnum okkur líka á aftur á sameiginlega þátt Kastljósið og Silfrið klukkan 19.35 og þangað mæta formenn allra flokka sem eiga sæti á Alþingi og ræða þó örlega tíma sem nú eru hér á landi í stjórnmálum. En næstu fréttatímar er í útvarpi sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn okkar rúf.is. Hann er að sjálfsögðu uppfærður allan sólarhringinn en við á fréttastofunni við ætlum að setja gott að sinni. Verðið sæl. Á RÚF í kvöld. Silfrið. Bein útsending þar sem atburðir liðina viku og pólitískt landslag er krufið. Íslendingum hefur fjölgað hratt og það er einna helst vegna þess að hingað vill fólk flytja. Vegur að heiman. Heimildaþættir þar sem Halla Ólafsdóttir skoðar hvers vegna fólk flytur landshorna og heimshorna á milli og hvað það er sem fólk kallar heima. Blóðlönd. Rannsóknarlögreglumaðurinn Tom Brannick snýr aftur í annari þáttaröð þessara bresku sakamálaþátta. Rannsókn á morði er talið tengja stularfullum leigumorðingja úr fortíðinni sem aldrei náðist. Starfsemi meðferðarheimilisins Stuðla er komin langt yfir þolmörk. Það er sjö starfsmenn sem hefða fengið höfuðverkskálfstækja núna síðustu fjóra mánu. Við erum bara svona venjulegt fólk sem bara mætum dag eftir dag eftir dag í eiginlega óboðlegar aðstæður. Þar eru börn með mjög ólíkan vanda vistuð. Þú kynnist